The devil and the farmer make a pact, and so for the farmer to get what he wants, the devil creates this krat, this goblin, to serve the master who is the farmer and give him all he wants. And I think krat is just like, he's born from evil and he's just there to please the devil and the master. He's just a servant, a bit of a crazy servant. Iga lavastaja proovib väljendada oma maailmavaatet läbi oma kunsti. Et ütleme, see on minu autorlik arusaam rahast ja ütleme sellest probleemist või sellest kontseptsioonist, et kuidas rahasse suhtuda, kas see on nii oluline kui näiteks peremehe jaoks selles etenduses või siiski on hoopis teised kriteeriumid, teised hinnangud. Praegu, kui ma kuulan seda muusikat, siis mulle tundub, ta on väga tantsuline. Ta on väga emotsionaalne ja ma ütleks niimoodi artistlik, kui saab nagu muusika kohta öelda. Ma arvan, et tantsil on huvitav proovida midagi teistsugust kui klassikalises balletis, näiteks Luiketeeres. Ma vahest ütlen niimoodi, et teeme midagi sellist ja siis tants juba proovib, seda ma just mõtlesingi, et tantsil on ka oma osa selles nagu loomingus. Ja ma katsun vaadata, et sobiks konkreetselt sellele tantsi ja sellele kehale. This krat is very Marina's style, like if we see other of her creations. But with this krat, I think she's got able to explore and like not be afraid of using more drastic and crazy movements with such a character like krat. And the corps de ballet do a lot of folk Estonian dance, and you can tell as well that is more traditional dance and more specific movements. Well, the thing with this music, the counts and all the musicality is really up and down. You can never keep track of the counts, and ballet dancers are very used to counting till 8 or like really specific counts for classical ballets, such as Tchaikovsky's music or any other thing. Is really hard. There's a lot of music into one piece. For example, krat is a bit of a crazy character. It's exhausting to dance it. There's so much movement in such a small time, and there's another parts of the ballet where it's really slow, so I think it's really dynamic, but it's hard to keep in track of the counts and the movements to all of us to be together. Вот эти темы, которые использовал композитор, национальные темы, да, фольклорные, они придают особый колорит и характер вот, этому балету и тому вообще вот, ну, всему образу спектакля. Если опять же возвращаться к вопросу, трудно ли танцевать под эту музыку или нет, это никогда не помешает артисту, а придаст наоборот больше силы и вдохновения, да, и каких-то красок и образов внутри, когда артист представляет что-то, да, и тогда он больше может сказать зрителю. Meil tegelikult balleti kohta on päris palju asju laval. Olen ka üritanud minna seda rada, et folkloor annab küll meile tohutud juured ja kihvti ainestiku, mille peale ehitada seda, aga see lõpptulemus on pigem selline stiliseeritud. Üks selline suur moodustis, millega kohe asi käima läheb, on üks tehas. Nii tehas kui kratt on inimliku ahnuse kehastused. See on mingi asi, mis on loodud selleks, et teenida kasumit. Ja kõik muud inimlikud väärtused, hellus ja õrnus, armastus on kõik sealt välja jäänud. Et ehitades sellist asja tundub, et inimene kutsubki välja hukatust või õnnetust.